Ya, kamoe ho ka. Yuhkamu. Ya, baca baréh meunoe toh. Beuratu tuah meunyoe han takat keu bindi. Maksud, bèk lantam. Dihukumkan orang. Oh. Bagi anak kecil. Dengan apa dihukumkan? Dengan Islam. Ketika apa dengan Bèk boh makna, turah. Turah kiban turah? Jelaskan. Nyan boh makna. Na huköm pada aneuk miet. Na huköm ka peukikah mainan nyan. Beugèt turah. Islam menghukumkan bagi si sabi. Ka Mamat situ, ka Mamat, hanjeuet Mamat, batot-tot cok bangai. Cok bangai Mamat hanjeuet. Ada tiga sebab kenapa sabi masuk Islam dihukum. Cok bangai. Apa kau Mamat tu, ah? Cok bangai. Ka. Beugèt ulang. Ha, sabi dihukum oleh Islam ada tiga sebab. Cok bangai. Teula cok bangai dulu. Ka turah lé droe, droe nyang baca baréh beuseudeura ka sut. Nyoe hanjeuet Mamat cok bangai ni. Ka sut. Bèk lantam, hana lantam udép. Dihukumkan sabi dengan Islam itu ada tiga sebab. Sebabnya Bèk peugah sebab lé, hana lé, beujeulaih lé teungoh teuk. Bagi sabi dihukumkan oleh Islam. Dihukumkan oleh Islam, cok bangai Muhammad. Lantam ka droe Rafi. Anak kecil yang Islam dihukumkan pada saat ada tiga sebab. Cicok, anak kecil yang Islam, cok bangai, cok bangai bak tot-tot ka droe. Siap-siap atah jaroe ju, ngon hanjeuet cok bangai. Dan orang menghukumkan bagi si sabi dengan Islam di waktu ada tiga sebab. Jadi, mufhum jih? Jadi, orang menghukumkan bagi si sabi nyan, bagi aneuk miet nyan, dengan Islam, di watèe jih na lhèe boh seubab. Cok bangai. Ka, turah droe, bèk cok bangai kau. Nyoe hanjeuet cok bangai jih. Beugèt, beuratu. Ketika wujud tiga sebab, bagi sabi dihukumkan dengan Islam. Mufhum jih? Berarti meunyoe na lhèe sebab, sabi dihukumkan dengan Islam. Nyang beutôi, Muhammad? Kiban ho, cok bangai Muhammad, cok bangai Muhammad. Kiban ho. Kah beutôi, beutôi? Roh, Abi? Nyang beutôi, beutôi? Ha, jadi, yuhkamu li sabi. Anak kecil, nyoe aneuk kecil nyoe, aneuk miet. Peue nyang inong, peue nyang agam. Maksud jih nyoe jeunèh. Peue aneuk miet inong, peue anak lelaki, anak kecil lelaki, atau anak kecil cewek. Bi taeun, kamoe kan. Dihukumkan bagi sabi. Dihukumkan dengan Islam. Berarti jih awak kafir. Kan, berarti jih cit, atau keujeuet mutlak ju lé. Aneuk miet, anak kecil, peue nyang lelaki atau nyang perempuan, dihukumkan dengan Islam ketika ada tiga sebab. Ada tiga sebab, maka anak kecil itu dihukumkan dengan Islam. Ya, kamoe Muhammad. Kamoe Muhammad iku. Salah satunya sebab, yaitu salah seorang dari ibu bapaknya masuk Islam. Sebab pertama, yaitu salah satu ibu bapaknya masuk Islam. Jadi, salah satu ibu bapaknya masuk Islam, maka Anak kecil dihukumkan dengan Islam lantaran mengikut keduanya. Meunyoe mak itamong Islam, maka aneuk miet nyan juga ikut Islam. Meunyoe ayah yang masuk Islam, maka anak kecilnya juga dihukumkan dengan Islam. Kamoe Muhammad. Jadi, pada peugah inoe Muhammad, aneuk miet peue nyang agam peue nyang inong, nyan dihukumkan dengan Islam, berarti geuanggap Islam meunyoe na lhèe boh seubab. Na lhèe boh seubab, maka nyan geuanggap aneuk nyan Islam. Meunyoe hana lhèe boh seubab, maka aneuk nyan aneuk kafir. Dihukumkan kafir. Kamoe ka? Ban lhèe boh seubab beuna Muhammad, hanjeuet nyang gugur. Kamoe Muhammad? Ka? Ka habéh? Ya. Wa amma, wa amma Muhammad, wa amma. Tuah Muhammad. Jaroe bak ulèe Muhammad ju, nyang hanjeuet semangat. Bèk pike, bèk maksud. Lantam, cok ngai beusyara. Ka, ro. Ha, pak cit malai mah. Dan siman yang baligh, adakah siman itu gila ataupun siman itu yang berakal? Kemudian, saat siman berakal, tiba-tiba gila. Niscaya maka hukum pada siman itu sama seperti sabi. Muphom jih? Paham jih? Siman yang baligh ataupun siman yang baligh, tapi dia majnun ataupun dia berakal, dan tiba-tiba jipungo, tiba-tiba jipungo, maka hukumnya sama dengan sabi. Ya, betul, Muhammad? Betul. Ka, Abi. Peugah yôh, bèk lantam. Siman yang baligh menyertai gila siman atau berakal. Kiban tipeuet menyertai lé, cok bangai. Turah menyertai, cok bangai. Taboh makna hal, iboh turah menyertai. Ulang. Siman yang baligh. Ha. Siman yang baligh, hal keadaan baligh, siman itu yang gila. Atau yang Hal keadaan baligh, siman itu gila. Cok bangai. Hana pono. Nah. Pulang. Oi. Laki takat teguh mintih dah, kan, Mamak? Siman yang baligh, hal keadaan gila atau yang berakal. Turah bèk boh makna. Awak kah dua bèk mayang, bungkôh batô lam guni, tik lam gulah ni. Bèk khém. Cok bangai mandum tu. Timak getah Muhammad. Burung bèk dikoh. Cok bangai ju, lantam hak cok bangai ju. Lantam hak teumiki. Ke ro. Dan siman, apakah Bèk boh makna. Hana apakah hana kon amma nyan kon huruf istifham an. Oh, ka, ka. Dan adapun siman, walaupun baligh yang gila atau Ci cok bangai pané walaupun nan, hana turah walaupun nan. Ka, ro, ro, rasul. Adapun siman seseorang yang baligh, yang mana keadaannya itu gila. Adapun seseorang yang baligh lagi berakal, kemudian ia pun menjadi gila, maka hukumnya sama seperti anak kecil. Nyoe tamah lagèe aneuk miet, kiban hukum jih? Berarti diikut maknya. Ha, kamoe Muhammad. Jadi Muhammad lagèe Muhammad, man balagha kheun. Siman-siman nyang balek lam keuadaan pungo, gila, atau balek jih lam keuadaan beurakal. Kemudian setelah balek baru gila. Nyan maka huköm siman tersebut atau anak tersebut seperti anak kecil, anak yang belum sampai umur. Berarti mengikut orang tua. Kalau orang tua Islam, maka dia Islam. Ha, kamu Muhammad. Walaupun syukur-syukur bahasa Indonesia, kaji lagi aju. Jadi Muhammad, aneuk ureueng nyang pungo lam keuadaan balek. Ban balek ka pungo. Berarti pungo deungon balek meutigo. Atau kon lagèe nyan, watèe balek jih beurakal. Na padub buleuen keumudian, ka sakét pungo, ka pungo. Ya, ka gila Muhammad, ka Muhammad. Maka nyan tamah lagèe aneuk miet. Aneuk miet. Ha, geuhukömkan tamah lagèe aneuk miet. Nyan seubab peutama berarti. Berarti keusimpulan jih, anak kecil dihukumkan Islam jika ada tiga sebab. Sebab pertama yaitu salah seorang ibu bapaknya masuk Islam, maka dia dihukumkan dengan Islam lantaran mengikut ibu bapak. Terserah salah satu pokok jih, terserah. Peu kheueh yah tamong Islam atau mak tamong Islam. Kamoe kan? Kamoe Muhammad? Ya.